Pasang HDMI itu tuh. TV plasma 43 inci. Hidup 5 menit mati. HDMI 2. Belum masuk mati kan? Konsumennya bilang TV-nya hidup 5 menit. Paling lama habis itu mati. Habis itu tidak respon sama sekali. Kita coba lihat dulu. Ya, kayak itu. Ada pengunnya di pia. Kanaman ya. Coba kan baru ini memang. Coba Ustaz lapor. Enggak lah, itu masih dalam. Mati kan? Mati. Hidupnya cuma segitu, baru nanti mati. Berarti boleh secara kubur. Suaranya ada, Kopi minta-minta di kubur. tapi udah nggak ada. Ini kita lihat orang di Oke, kampung ini. kita akan coba buka TV ya. Saya pengantin pakai kemeja, pakai satelit. Udah saya kira. Itu udah kayak colokan lo ada bau isi. Video ini. Tester.
Sebut. Sepertinya kerusakannya pada blok I nya, karena kita ada spare part yang ready. Kita coba pasang untuk memastikan kerusakannya. Setelah nanti kalau memang tidak ada masalah di Y nya, baru kita coba repair. Oh iya. Maksudnya demi Sidrap tahu-tahu pegadaian. Bohong itu kalau bilang menyelesaikan masalah tanpa masalah. Memang waktu mau dicairkan tidak ada masalah, bayarnya baru masalah. Sudah, berarti Nabi cerdas. 6 hari mereka bertengkar, tidak ada penyelesaiannya. Nabi muncul, tidak 1 jam selesai masalahnya. Berarti kalian anak muda, kalian orang-orang Sidrap, kalau kalian mau sukses, sekolah kok. Sekolah, jangan kau bilang 2 sawahnya bapakku, kalian galuna bapakmu, cocok nih, lebih makasih kau malu galuna macam toko. lah. Bapakmu miskin, Tuhanmu kaya. Kalau saya lihat bapakku, saya nggak mungkin tinggi sekolahku. Bapakku Cuman ganti blok I, kita mau cek dulu bagaimana ketahanannya. Ini TV normal, hidup 5 menit lalu mati. Jadi saya langsung kebetulan spare part ready. Untuk memastikan kerusakan, kami langsung ganti 1 set untuk mempermudah dalam pengerjaannya. Alhamdulillah bisa sekolah dengan tadi disebut gelar. Bukan sombong, faktanya. Bukan jasa palsu. Anda seperti anggota DPR, nanti anggota DPR
polisi, tapi jangan Kosovo. Katanya tamat-tamat SMA polisi bayar sampai 700 juta. Jangan kok, Tuhan Kosovo. Bagaimana caranya? Sekolah baik-baik. Apa hebatnya orang sekolah? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina. Ini kerusakan awalnya, TV-nya hidup sekitar 2-3 menit, habis itu langsung mati. Habis itu setelah mati, suara ada, gambar nggak keluar. Jadi untuk kebetulan karena saya punya spare part yang sama, yang ready untuk mempercepat cara pengecekannya. Karena dilihat dari di sini kerusakannya seperti rusak pada blok Y-nya. Jadi saya langsung ganti blok Y karena ada spare part yang ready. Saya langsung ganti. Ini lagi dites. Kalau memang tidak ada masalah, berarti memang sudah fix kerusakan pada blok Y. Jadi setelah ini kita tinggal repair blok Y-nya aja. Kenapa ini sekampungku, keluargaku, namatu, nasambah? Kenapa sekali bukan yang bikin patuh, kau sambah? Akhirnya selalu kau dua kira. Berenung. Suatu ketika 3 hari 3 malam tidak pulang. 17 Ramadan. Datang malaikat Jibril dalam bentuk pemuda yang gagah putih bersih. Dia peluk Nabi, pakai Nabi tak. Bacain obat, dia usah baca. Bacain, dia usah bacain. Akhirnya macik Nabi tak. Ikra. Bismi rabbikal ladzi khalaq, dan seterusnya sampai ayat 5. Mekki Nabi tak menggigil. Lisut. Napurangi beriman. Sayangku. Nabi itu romantis. Tapi ibu kalau tidak pernah panggil sayang suami ibu, tiba-tiba dipanggil sayang, hati-hati. Ada orang pak mulai dekat-dekat polisi. Soalnya panggil istrinya, sayangku, ada tamu. Oh, sayangku. Ini sudah mau 3 menit kita tes. Belum ada mati. Jadi memang kerusakannya ada pada blok Y-nya. Jadi kalau kondisi kayak gini, kita bisa pastikan kerusakan pada blok Y. Jadi setelah ini kami baru bisa repair untuk memastikan kerusakannya lebih cepat. Sekian dulu tutorial yang saya buat, semoga bisa membantu dan ibu-ibu juga yang selalu tiba-tiba bisa ada menjadi foto selalu perbandingan. membawa suamimu, hati-hati. Sekian dan terima kasih. Protes sama temanku, ini Ustaz tidak pernah